Сиэн Чолбодук Тойон ууһун утумнара Хоһоонунан үһүйээн пьеса Оонньуур дьоно Ньырбакаан, Быркыҥаа Боотур, Тойук Булгудах, Босхом Бэлгэтий, Мычыры, Чэчик, Хайааччы, Илдьит киһи, Тыгын Дархан, Тоҥус, Тумат, Бастакы киһи, Сылгыһыт, Тумат удаҕана, Бордоҥ, Таркаайы, Мөрсүөйэп, Сээркээн Сэһэн Айаннаан иһэн аара Үрэх тоҕойо Ойуур саҥата Ньырбакаан эдэрчи 50-тыгар сылдьар, соҕотоҕун тахсар, дүлүҥҥэ олорор. Бастакы. Ньырбакаан сири-уоту одуулаһар. Киэһэрэн даҕаны бардар киһи кута-сүрэ тохтуох, киэҥ-куоҥ бэйэлээх, кэҥкил кэрэ тыалаах, үҥэр үрэх баһыттан атын, үтүөнэн эрэ дьайыах, үүт тураан чинчилээх тоҕой сэлэ дойду тумулун булан тохтообут курдукпут. Тоҕо эрэ туоххаһыйар санаам туман буолан көппүт, сиик буолан симэлийбит. Дьиктитин эбитин, дьиҥэр дойдум уххана диэлийэ ыраах буолуохтаах. Суол хайааччы киирэн тэйиччи турар. Нохоо, хайааччы, нохтолоох сүрэҕиҥ, тус санааҥ, өйүҥ тугу тускулаан хайдаҕы хайан иһэрий? Баран иһэр суолбут баҕана үүтэ буолбата ини Хайааччы, суох ийэкээ, субу курдук тутуһабыт, суолбут көнө, хаста эмэтэ хайбыт суолбунан хайдах мунуомуй Ньырбакаан Баспыт саллайдын, кутурукпут суптуйдун. Барбыппыт курдук баран иһиэхпит, быыра охтуу быыппаһын быркыҥаалаах булгудаҕы ыҥырта. Хайааччы барар. Уолаттарым улаатан, уҥуохтара кытаатан, убайдара Тыгын Дарханныын улам тапсыбат буолан иһэллэр. Оҕо эрдэхтэриттэн утумнаан туран олус дьорҕоот буола улааттылар. Ол да иһин мин орооһуйа, ороһуйа санаан уолаттарбын төлкөм түөрэҕэ түспүт төрүт сирбэр Ньырбаҕа түрбүөн бөҕөнү түһэрэн түүннэри-күннэри айаннаан түҥкэлитэн эрдэҕим. Күүс-күдэх былдьаһан, күөмчүлэһэн олоруохтааҕар күрээбиппит ордук. Уолҕамдьы убайдара Улуу Тыгын Тойон уһуктааҕынан түсүһэ, биилээҕинэн кэрдиһэ бэйэтин урдустаран мунньан бэлиэр эккирэтэн эрэрэ дуу. Дьонум миэнэ даҕаны дьорҕоот дохсун муҥутаан биилээҕи биилээҕинэн, уһуктааҕы уһуктааҕынан көрсөн улахан алдьархай тахсыан, уһун сутул буолуон сөп. Быркыҥаа булгудах кэлэллэр, быркыҥаа. Ийээ, тугу этээри итиччэ ыксалынан ыҥырдыҥ, суол хайааччыбыт быыра охтуу субуруҥнаан түһэн сүрдээх дии, Ньырбакаан. Итиннэ тураҥҥыт истэн сэҥээриҥ, этэр тылбын барытын экчи тылыныах тустааххыт. Долоҕойгутугар тутан дьоһуннаан көрүҥ. Улуу убайгыт Тыгын Дархан уолусхан бардам муҥутаан, сэптээх сэриилээх ситэн кэлиэн сөптөөх. Булгудах «Сэрэтэрин сөп ийэ, сэриилэһэр буоллаҕына сэп-сэбиргэл биһиэхэ да баар, Быркыҥаа, кэлэр буоллаҕына кэллин, ситэр буоллаҕына ситтин. Биһиги даҕаны мээнэ үһүбүөт, бэлэмнээх тоһуйабыт. Суолбут төрдүгэр суордары олортубут, бүк сирдэртэн кэтиир бөрөлөрү саһыардыбыт. Киэҥ сиргэ субу манна киирсэргэ ордук диэммит кэтэһэн хонор буоллубут. Ньырбакаан Убайгыт Тыгын Дархан уунан суйбат уруу хааҥҥыт, барыгытыгар тойон ууһун бардам дохсун хаана баар. Ол курдук одун хаантан оҥоһуулааххыт, айыҥат хаантан айдарыылааххыт. Хааннаһар буоллаххытына, хаһан да сууйуллубат халыҥ аньыыны оҥостуоххут, саргыгыт самныаҕа, тускугут тулхадыйыаҕа. Булгудах. Оччоҕо олорон биэрэн ончу кыргыллабыт дуо? Ньырбакаан, бэйи тохтооҥ. Мин тылбын истэн баран бэйэҕит санааҕытын биллэрин. Быркыҥаа. Баҕар субу киэһэ батыйатынан өрө уунан батыһан тиийэн кэлиэҕэ. Ииссээн кэнниттэн илбиһирбит аҕай этэ. Айыы ыһыаҕар айдааны таһаарбаппын, аастаҕына биирдэ аахсабыт. Сэрэнэн сэрбэнэн олоруҥ сэриигитин Сэриигин мунньун диэбитэ. Ньырбакаан, сөпкө этэҕин, сүгүн хаалбата чахчы. Илиҥ эҥээргэ сырыттаҕына эппэккэ, сэрэппэккэ эмискэ күрээн хаалбыппыт. Булгудах. Көҥүллээ күрүүбүт диэн көрдөһүөхтээх этибит дуо? Ньырбакаан. Ийэбит дойдутугар иэримэ сиригэр-уотугар илэйэ майгытынан барар буоллубут диэн бастакыттан этэн туран быһаарсыах баар этэ. Ону убайгыт Тыгын. Уолҕамчы майгыта тылбытын-санаабытын тылбыйан кээспитэ. Баардаахтар бары да бааргыт батарбакка батыспат майгыны майгыга киирэн барарга күһэлиннибит. Бааспакка, өстөспөккө баҕа санааны батыһан баран эрэбит диэтэрбит, баа буолуо суохтааҕа. Сири-уоту тэнитэн, сириэдийэн тэринэн олох-дьаһах оҥостоору оннубутуттан хоҥнобут диэтэрбит, оннуо буолуо суохтааҕа. Тойон ууһун удьуорун тутаах дьоһун баһылыга туора кыйаар сиригэр туску дьол тардыһары тоҕо тарсыах тустааҕый? Быркыҥаа, оччоҕо тугуй? Ол аата төннөбүт дуо? Ньырбакаан төрдүн хаана тардан төттөрүлэһэ турдаххын. Уһук ыраах кыйаарга урааҥхай удьуора тэнийэрин убайгыт утарбата чахчы. Ол иһин убайгыт улуу Тыгын Дархан аатырдаҕа. Үөһэттэн үөтүүлээх, айыылартан айдарыылаах улуу тойон хаантан уураахтаах, ыйаахтаах тойон хаан бэйэлээх киһи ити эһиги эт-хаан убайгыт. Онон Оҕолорум эрэ буолларгыт омуҥҥутун, уоргутун харатан, уоскуйан олохтоохтук өйдөөҥ. Суордуу хоохтуур, бөрөлүү улуйар саҥа иһиллэр, бары чуумпураллар. Бу кэмҥэ анал олбоҕор көтөҕөн билгэтиини киллэрэллэр. Булгудах, убайбыт обургу уһатыа-кэһэтиэ Баара дуо, Быркыҥа, ити аата элбэх сэриилээх кэллэҕэ, суордарбыт хоохтууллара, бөрөлөрбүт улуйаллар оннук этэр, ол аата сэрии иһэр. Бэлгэтии, сэрии, сэрии, оо, абам-сатам да эбит, аанайбын-туонайбын айыы таҥара бу туох буруйбар атаҕастаан айбыккыный? Сиргэ сытар муҥатыйар сири кырбыыр, устунан кутурар, суланар, хаһыырар Быркыҥа: «Тохтоо, тур, туох буоллуҥ бу?» Бэлгэтии: «Тур да, тур диигин, туруом, туруом сибилигин» эмискэччи үгүрүөлүү түһээт, тура биэрэр. Онтон хаамаат саатын ылар. Ньырбакаан: Оо, айыы таҥаралар! Бары сөҕөн көрөн тураллар. Бэлгэтии убайдарыам көрүҥ эрэ, ол уҥуоргу тумулга улар олорор дии, түҥнэри ытан түһэрэбин. Быркыҥа оноҕос тиийбэт ырааҕа, оххун бараама, булгудах. Ытыма, халтайга, ыран тиийиэ, оноҕоһуҥ. Бэлгэтии мин оноҕоһум ырбат, билигин көрүҥ эрэ. Быркыҥа: «Хайа нокоо, хайдаҕый ити?» Бэлгэтии: «Эрбэх эрчимэ билэр, Ньырбакаан. Оҕом айыы таҥара көмөтүнэн атахтанан эрэр. Эрбэҕин эрчимин илиитин иҥиирин ити бэйэҕит көрдүгүт». Бэлгэтии: «Атахтанан бүттүм, атахтанан эрэр буолбатахпын көрүҥ бу!» өрүтэ ыстаҥалыыр. Булгудах уҥуоргу кэрииттэн аттаах киһи ойутан таҕыста, атара сэлиинэн түстэ. Биһиги дьоммут сэрэтиллэн, бэлэмнэнэн олороллор. Ол туох соҕотох аттааҕа ойутан иһэрий? Булгудах. Ата тыгын ата дии, бэйэтэ эрэ миинньэр миҥэтэ, били тимир көгөччөрө. Быркыҥа. Киһитэ атын, кини бэйэтэ буолбатах, били илдьиккэ сылдьар Бэттээнэй диэн уол дии. Ньырбакаан тугун дьиктитэй, туох илдьити ыыттаҕай? Булгудах. Көҥүскэ кэлэн хаайтарда, көҥүһү эргийэ барда. Бэргэтии ити Бэттээнэй иирээкини ыыппыттар дии, итинэн тугу этэллэрий, кубулунан кэлбитин иһин кулгааҕын сиирэ табын дуо? Саатын кэлсин кулгааҕын эминньэҕин аһара тардар. Көрүҥ эрэ, бу мин тардарбын киһиргиир диигит дуо? Кирдик гынаҕыт дуо? Маҕан дэйбиирдээх буола-буола маһын хайа ытабын дуо? Ньырбакаан үрүҥ дэйбииринэн уунан үчүгэйи эрэ түстүүр куолу. Убайгыт Улуу Дархан уһуну-киэни санаан улахан илдьити ыыттаҕа. Өйгүтүн-төйгүтүн булунуҥ, санааҕытын сааһыланыҥ, ордук хоһу туттубаттык, олохтоохтук оҥкулланыҥ. Бэлгэтии. Атыттан түһэн аны сатыы иһэр, адьас чугаһаан эрэр, саатар сардаан оҕунан самахха ыппыт киһи сарылыы түһүөх эбит. Быркыҥа. Буолары-буолбаты тыллаһыма, булгу сөрөөн түһэриэм ээ Бэлгэтии аны мин атахтанныым, аахсарым буолуо, бука барыгытын булгу сөрөтөлүөм. Ньырбакаан тоойуом, мээнэ тыллаһыма, тойон убайдарыҥ тоҕо дьарыйбат буолуохтарай? Илдьит киһи киирэр, илдьит. Нөрүөн нөргүйүҥ, Быркыҥа, тугунан туулайан кэлбиккин тутатына этэн кэбис. Илдьит, урааҥхай саха утумун улуу баһылыга убайгыт Тыгын Дархан инилэригэр эһиэхэ ил-эйэ дэмнээх илдьит ыытта. Итэҕэйдиннэр диэн ити бэйэтин миҥэтин миэхэ мииннэрэн ыытта. Булгудах. Бэйэтэ тоҕо кэлбэккэ бэттээн бэттээнэйин ыытарый? Илдьит. Бэйэтэ манна баар, бэтэрээ тумулга тохтоон билэн кэл диэн миигин ыытта. Аймах билэ дьоннуу аман өс амалыһыахпыт, киһилии дьон киэбинэн кэс тылы кэпсэтиэхпит диэн. Убайгыт Улуу Тыгын Дархан ууга-хаарга суураллыбат уларыйбат. Дьох тылын эттэ: «Ылынар буоллаххытына, ыраас сиргэ тахсар үһүгүт» бэлгэтии. «Ылыныман убайдарыам, ыраас сиргэ таһааран ытыалаан кэбиһиэхтэрэ» Быркыҥаа илдьиккэ «Ылынабын» диэн эт. Илдьит киһи барар, булгудах «Үктэтии буолбата ини, Ньырбакаан. Ама оннук буолуо дуо, атаан мөҕүөн баарын иһин Алдьархайы оҥорон арахсыбыт буолбатахпыт, өлөрсөн, өһөхтөһөн хааннаһан өстөһөн барбатахпыт, уруу, хаан буоларгытын убайгыт өйдүөх кэриҥнээх. Бэлгэтии, көрүҥ эрэ ол күөнэ көҕөччөрүн миинэн Тыгын убайгыт бэйэтинэн тыылыннаран иһэр Ньырбакаан. Ити аата улуу убайгыт инилэрин итэҕэйбит. Быркыҥа, тойон убайбыт бэйэтинэн торҕо сэлиинэн иһэр. Тыгын саҥата, ат үөһэттэн саҥата: «Инилээтэр инилэрим ийэҕит дойдутугар инньэ ыраах кыйаарга иилээх-саҕалаах олоҕу иэримэ дьиэни тэринэ баран эрэргитин баспар батаран барытын өйдөөтүм. Ини-быы Быркыҥаа, Булгудах, ил-эйэ дэмнээн кэпсэтэ иккиэн манна кэлиҥ». Быркыҥа: «Ийэбит тугу диигин?» Ньырбакаан: «Эһиги даҕаны эйэ дэминэн кэпсэтэ тахсыҥ». Бэлгэтии: «Ини-биилэр үһүөбүт дии, Ити тоҕо миигин ыҥырбат, бэйэтэ тиийэн саатан ылар. Итинник эбит буоллаҕына тойон убайбыт толугуруур сүрэҕин тобулу кыҥаатаҕым буоллун. Ньырбакаан нохоо! Эн бу туох буоллуҥ? Булгудах бэлгэтии саатын былдьаары гынар. Быркыҥа булгудахха былдьаама. Бэлгэтии. Мээнэ ытыам суоҕа, мин даҕаны киһибин. Сэнээн миигин ыҥырбат, сэнээбикиттэн тотуоҥ диэн сиэрдээх өс баар. Һэрэххэ кыҥаан олоруом, ол-бу буолуо да киниэхэ оноҕоһум уот сүрэҕэр түһүө. Булгудах, ийээ уолгун көрөөр, иэдээни оҕоруо. Ини-биилэр бараллар Ньырбакаан уолун аттыгар кэлэр Ньырбакаан уолун төбөтүн имэрийэр. Уолчааны, муоскуй дуу, улахан убайыҥ тыгыҥ, тыгын уһуну-киэни санаан убайдаргын ыҥырдаҕа. Бэлгэтии. Оттон миигин тоҕо Ньырбакан, эн оччугуйгун кыаммаккын, бэлгэтии, бэйи тохтоон билигин атахтанным. Быыс нөҥүө саҥалара эрэ иһиллэр, ат үрдүттэн кэпсэтэллэрэ биллэр. Оо, убайдарым эмиэ аттаахтар, ол иһин өйдүөхтээх этилэр. Тыгын саҥата, эһигини өйдөөтүбүт, эйэ-дэмнээххитин биллибит. Субу кэпсэтэн баран суолбутун эргилиннэрэбит. Арахсан бараргытыгар анаан этэрдээххитин ааннаан үүттээн этиҥ. Быркыҥаа саҥата: «Убайдаатар убайбыт улуу Тыгын Дархан, албан ааккын суолгун алдьатаары түһэрээри арахсан барбатыбыт. Тойон ууһун удьуоругар туора хааммыт дэммэппит. Айбыт аҕабыт Мунньан Дархан албаннаах ытык аатын айыы санаабытынан ахта саныы сылдьаммыт, ийэбит кыйаарыгар ийэ куппутугар иҥэрэн илдьэ баран эрэбит. Онно тиийэн олох олоруохпут, тупсары кытта тупсуохпут, күөнтэһэри кытта күөнтэһиэхпит» Булгудах саҥата: «Убайым этэрэ итинник, улуу Тыгын Дархан, убайдаатар убайбыт уордайбыккын уҕарыт, кыыһырбыккын кыларыт, удьуор хааммытын умнубаппыт, урааҥхай саханы ууһатан тэнитиэхпит, урут барбыт дьоммутунуун удьуор утум тардыһыахпыт» Тыгын саҥата. Онно Кыйаар Ньырбатыгар уол сиэннэрим Суор Бас Боллой уонна Хантаҕар Быгый диэннэр утумнара-сыдьааннара уутуйан олохсуйбуттара. Быркыҥаа саҥата: «Ону барытын билэбит, түүлээх дүҥүрдээх түлүөн ойуун күтүөбүт, төрдүн-ууһун төргөйүөхпүт, түөрэлэриниин уруу-хаан буолуохпут». Тыгын саҥата: «Ол иһин сэрэйбитим мин киһи, инилэрим итинник эрэ тылы иэйэн этиэхтэрэ диэммин. Оҕолорум барахсаттаар, олус сөпкө быһаарыммыккыт. Онно кыйаарга тиийэн урааҥхай саханы тэнитиҥ, туматтары, тоноустары туох баалларын тутан бастарын-атахтарын булларан баһылыктаан олоруҥ. Оннугутун туойгутун булунаат, оҕолорум миэхэ кэлэ сылдьаарыҥ, оччоҕо орто даҕаны улахан да мөҥүрүк ынах сүөһүтэ ылаарыҥ. Ыраах уһун айаҥҥытыгар көтөл аттары биэрэбин. Тохтуу түһэр. Уонна бу улар булкутун аҕаллым, кустук да оноҕос куһууран тиийбэт ырааҕар ити хайа булчукку тутарый? Быркыҥаа саҥата. Ити эн бэйэҥ кыра иниҥ босхоҥ бэлгэтии. Тыгын саҥата. Бай да диибин. Быркыҥа айманан абаккаран аанайын-туонайын этинээт атаҕар тура биэрдэ, атыллаан хааман барда, айбыт айыылара алҕастарын көннөрдөхтөрө. Бэлгэтии ийэтигэр: «Ийээ, убайдарым ити аата иллэһэн бүттүлэр дуу?» Ньырбакаан: «Мин санаабытым курдук буоллаҕа ити дии». Бэлгэтии: «Мин санаабар кинилэр биһигиттэн куттаннылар. Тумултан быкталлар эрэ туох баардарын охтортуом этэ. Оноҕос тиийбэт ырааҕар охтортуур мин эрэ саам. Улары ытан түһэрбиппин уу харахтарынан бары көрдүлэр, ол иһин салыннылар. Ньырбакаан. Эрбэҕэр эрчимнээх эр киһи. Элбэҕи этиммэт куолута, бэлгэтии туох да диэҥ эһиги, толунна буолбат дуо миигиттэн тойон дархан убайым, ол аата мин кыайдым, Ньырбакаан, оҕом сыыһа уоскуйдуу, ордук хоһу тыллаһыма, бэлгэтии суох ийээ, аны мин соһуллар боҕуу буолар босхоҥ оҕо буолбатахпын, боотур киһи буолабын. Быркыҥа, булгудах, хайааччы уонна хас да киһи кэлэллэр, Ньырбакаан. Амарах санаалаах айыыларбыт көмөтүнэн аны суолбут көннө, айаммытын сарсыарда аламай күн тахсыыта салгыахпыт. Оччугуй оҕом, кыра уолум охтоохтон охтубатын, саалаахтан самныбатын туһугар сыа саламаатта астаан, аар айыылартан ааттаһан көрдөһөн аал уоттоттон алгыстарын ылыаҕыҥ, далла ураһаларда туруортааҥ, дьаахханар сэрэнэр дьаһалла тэриниҥ, суордарбытын, бөрөлөрбүтүн солбуһа анаталааҥ. Баар дьон бары адаарыҥнаһа түһэллэр, дьаһал-тэрил бөҕөтө оргуйа түһэр, хараҥарар. Иккис Сээркээн сэһэн Ордооттоон тиийбэт ол ыраах кыраман кэмнэргэ аарыма сүдү үйэлэр арҕастарын нөҥүөтүгэр аныгы аарыктаах аартыктар аһыллыахтарын быдан ырааҕар түрүлүөн айан суолун түһээн да баттаппат эрдэххэ ат сылгы атаҕынан арыллыбыт суолларынан айаннаан испиттэрэ аар убайдарын Тыгын Дархан аат суол былдьаһар атаанын уйбаккалар күн күбэй ньырбакаан күүстээх уохтаах хаҥыл көкөт уолан уолаттара тойон ууһун чулуута тутаах мургуна Тыгын саха омугу түмэр сааһылаан сомоҕолуур сата буурай дьалхаанын сатаан иилэн ылбатахтар кый ыраах Бүлүүгэ кыйаар сиргэ түһэллэрэ. Ол хоһуун хоодуоттар урааҥхай ууһун онно ууһаппыт тэниппит эбиттэр. Оччотооҕу Бүлүү суола олус элбэх ол-бу оһоллоох-моһоллоох эбитэ үһү. Ааратын туора уустардыын аалсан күөнтэһэн, быһылааннаах түгэҥҥэ быыра оҕунан быһаарсан, сындалҕан уһун суолларын сырыынньа соҕустук тыыран, Бүлүү эбэ уҥа кытылын бүүрүк тааһын булбуттар. Билиҥҥинэн Сата хайатын үрдэ авансыанаҕа элбэх дьон аа-дьуо аалыҥнаһан киирэллэр Ньырбакаан сиргэ сөһүргэстиир, онтон туран уҥа ытыһынан сүрэҕин туттан турар. Ньырбакаан уһуутуур: «Һуу-оо, аламай күн анныгар айыылар анаан-минээн айбыт сирдэригэр аан ийэ алаһабар аарыгырар, алаарар аар тэгил дойдум ньуурун анаарар күннээх, ачаньаас сыын кырсыгар атахпынан үктэнэр аналлаах эбиппин ньии, оҕолоор, аат айманнахпын, долгуйдахпын ытыы былаастаан ыллыыр алдьархай ааҥнаан атын сиргэ аралдьыйан дойдубун ньырбабын ахтан тулаайах туураҕас бэйэм туоххаһыйдым да этэ кууран-хатан кураанахсыйан курдаттыы тартаран куруҥхара ытаатым да этэ Өрө тыынан ылар, онтон тохтуу түһэн бэйэ бодотун тардынан: «Уруй-туску, улуу дойдум урсуна, айхал-мичил, аар ийэ алаһам, дойдубун буллум, дьоллоннум, дьиэбэр кэллим, дьэгдьийдим, Дьэ, доо, силигилии ситэн сириэдийэн турар сирим-дойдум иччилэрэ, туора дойдуга муммут туураҕас тулаайаххытын, илэ иэдээҥҥэ түбэспит иринньэх кыыскытын атыҥырыы санаамаҥ, алгыы арчылыы көрүсүҥ, кырачаан кыыс кыбыныылаах, өргөс кылаан үс уол дьөһүөллээх добун дойдуттан Туймаадаттан дьонноох-сэргэлээх кэллим тохтуур Ньырбакаан сүгүрүйэр, оҕолоро дьоно-сэргэтэ эмиэ бары сүгүрүйэллэр. Дьонум-сэргэм, оҕолорум, тохтоон одуулуу анаара түһүҥ мин дойдубун. Бу таас аннынан мин 13-тээхпэр туос тыынан устан ааспытым. Туматтар дьоммун кыргыбыттара, мин түүн куотан өрүскэ киирбитим. Ону билэҕит. Оол-ол, Марха өрүс, анараа Дьөҥкүүдэ эбэ, онон Чаппанда. Ньырба эбэтэ оол кылбаара сытар, улуу эбэ, дойдум үксэ уу күөл, кытыла ньыыра бадараан, ол иһин ньырба диэбиттэр буолуохтаах. Чэ, тохтуу түһүөҕүҥ, дьонум-сэргэм, дойдум ньуурун күннээх күөх тунах ньырбабын көрдөрөн дьоллоотугут, аар айыыларга махтанан аал уот тоттуоҕуҥ, алгыстарын. арчыларын ылыаҕыҥ. Ойуун эбэтэр алгысчыт удаҕан дуу сиэри-туому толорууга бэлэмнэнэн кутуран ыллаан оҥостон барар, бука бары түбүгүрэ, сэргэхсийэ түһэллэр, ким эрэ ырыата иһиллэр, хомус тыаһа эмиэ дьүрүһүйэн кэлэр. Үһүс. Хайа эрэ хордоҕой сир кэриитин саҥата ойуур иһигэр «Һэй-доо! Һай-доо!» диэн үөгүлэһэн ыҥырсар саҥа иһиллэр. Сыанаҕа саа-саадах тутуурдаах үс киһи киирэр. Бастакы киһи киһи «Истиҥ эрэ, ити туматтар, туохтан эрэ дьиксинэн тоҕуора сатыыр эбиттэр, эмиэ кыыллара туран элэстэнэ көтөн эрэкэчиһэн бөҕөрөллөр». Ойуур иһигэр саҥа «Һуй-дьи, һуй-дьи, таһаам-таһаам, һуй-дьи, таһаам-таһаам, хобийыккыккаан, хабыйыккыккаан» Бастакы киһи «Сити, истэҕит дуо? Дьонун түмэ сатыыр, дьоҕойон таабырыннаан атын дьон истиэ диэн аралдьытан саҥарар, ыалыкы хабыйакаан курдук ыһыллымаҥ, ыраатымаҥ, ханна эрэ миигин күүтүҥ диир курдук ыйан көрдөрөр. Оол, ол биир киһи сылдьар, ойдуолааччы кини эбит, бэйэ эрэ бэттэх иһэр, эһиги эмиэ ыраатымаҥ, ыалыкы хабдьы буолан ыһыллан хаалымаҥ, ити ойуурга киирэн иһириккэ саһыҥ, Икки киһи ойуурга киирэр, бастакы киһи соҕотох, киһи саҥата: «Уу, Уринка-Ияка киһитэ уу хараххынан утары кайыс, оҥоһун тугун тутун уот субурус ок барда, ситэн сиэри сэп барда, сэрэн!» Бастакы киһи: «Омугум кимим тугун омнуолуу одуулаабакка оноҕоскун ыыта оҕус, оноҕос куһуурар, ону бастакы киһи тутан ылар. Дьэрэ атаскааным, Сиэри-майгыны ситэри тутуһуохха сэрии даҕаны сиэрдээх куолута. Эн ыыппыт оноҕоскун эндэппэккэ тутан ыллым, атаскааныым, аны мин эйиэхэ сарт куорсуннаах сардаан оноҕос ыытабын. Тутан ылаҥҥын тус бэйэҕэр аҕалан туттар. Бэйэбэр. Ытар. Оноҕос тутан биир киһи киирэр, тумат: «Эн даҕаны таас эмиэ эйэ дэмнээх эбиккин, ыппыт сардаана оноҕоскун ыыраахпар кыбытан ыллым, тоҥус. Тумат бэрдин туйгун чулуута эбиккин, тумус даҕаны оноҕоһу тутан ылыах эрэккин, тумат. Эн даҕаны атас, элик бэрдэ эбиккин, уһуурдан ыыппыт уот субурус оноҕоспун уолуйбакка тутан ыллыҥ, сардаана оноҕос буолуо диэн саараан саантыы барбатыҥ, дьиҥ ийэкэ ааттааҕа дьэ итинник буолуохтаах, тоҥус. Мин яка буолбатахпын, эбэҥки диэммин даҕаны, ити яка хакалар тоҕо эрэ өрүүтүн тоҥ уус, тоҥус дииллэр. Тумат. Тоҥус эбиккин дии, догор киһи буоллаҕыҥ. Тугу иһиттиҥ биллиҥ, туох эрэ саҥа якалар кэлэн тоҕо уоруһан эрэллэр үһү. Якалар олус элбээннэр бу дойдуга биһигилэр бу тоҥустар, туматтар үтүрүллэн-үүрүллэн үрүө-тараа барбаппыт дуо? Тоҥус. Тоҥустар биһи якалардыын доҕордоһон эрэр дьоммут. Табалаах яка-хакалардыын тапсан олорбуппут үйэ буолла. Өр бииргэ көрсүһэн, үөрдүһэн-бодоруһан, ынах сылгы таба баайбытынан ылсыһан-бэрсиһэн ыксаласпыппыт ыраатта. Инньэ быдан былыргыттан иллээх-эйэлээх дьоммут. Хата бу эһиги, туматтар, хадьардаһан аалсыһан, хааннаһан кэлбит дьоҥҥут. Ханна эрэ баран сүтэҕит, хантан эрэ баар буола түһэҕит. Онтон кыргыһан бараҕыт, ордук тоҥустору барыыгыт. Отуттан тахса сыллааҕыта Олус элбэх тоҥус ураһаларын оннуттан сүтэрбиккит. Тумат «Ону дугор, тоҕо миигин ороон булан аҕынныҥ? Аахсар эбит буоллахха, айах ырайдаана кыммакка, элбэхтик этиспэккэ эрбэхпит эрчимэ биллин, сындыы соноҕосто сырыылары быһаардын, тоҥус. Тохтоо, болҕой, Оноҕосторгун харыстаа, огдону кураанах хаалыаҥ, аахсары ситиһэр дьон аны элбээн тураллар. Өйдүүр инигит, били өрдөөҥҥүтэ бу хордоҕойго 30 ураһалаах көс туҥуһу олоччу кырган өрөгөйдөөн өһөх хааҥҥа бөппүккүтүн. Онно эн биһикки иккиэн улааппыт уолаттар этибит. Тумат, оччолорго мин 19-тааҕым, Ону хантан билэҕин? Тоҥус. Ол тоҥустар мин дьонум. Ордон куоппут үс киһиттэн биирдэстэрэ мин буолабын. Үс эдэр тоҥус куотан үрүө-тараа барбыппыт, Тумат. Ол тоҕо биһиги обургулар от туттаммыт оноҕос аһылыга кыммаккабыт ордорон кэбиспиппитий? Тоҥус дьэ оннук Өрөкөчөй хоһуун өлөрүллэн охтуутугар өрөгөйдөөн үөрэҥҥит, өһөххө бөтөҥҥүт, үс Гоевуун тоҥуһу үөйэн көрбөтөххүт, түүн үөһэ сыылан туҥ түҥ ойуурга булсубуппут, муос уонна куйаак диэннэр мургун дьоннор этилэрэ. Хойутун ыраах сирдэргэ хойуу утум тэнитэннэр хоһууннар дэппиттэрэ. Оттон мин Гоевунум бэргээн отой хан манна хаалбытым. Кэлин хакалар буланнар киһи буолбутум. Тумат. Онтон тугуй? Тоҥус Ол тоҥустартан биир кыысчаан ордон хаалбыта диэн оройдоон истибит буолуохтааххыт. Ол кыыс Өрөкөчөй балта. 13 саастааҕа уонна Айаайа диэн ааттааҕа. Улааттаҕына мин ойох ылардааҕым. Олус учигайкаан бэйэлээҕэ. Тумат. Онтон Тоҥус Ол кыысчаан куотан Өлүөнэ өрүһү булбут, онно Яка дьонун Улуу Дарканыгар ойох буолбут уонна дойдутун аатынан Ньырбакаан диэн ааттаммыт Тумат. Онтон Тоҥус Онтон ол кыыс Хака-Яка тойонуттан уон уол оҕолору төрөппүт, онтулара Улуу Боотурдар улахана Улуу Быркыҥаа Боотур, ортото Тойук Булгудах, Ойуур тыа киил тиитин ойон иһэн тосту тэбэр ордук уохтаах бухатыыр, оччугуйа бэлгэтии бэргэн Элэс гыммыты эндэппэккэ эрбэҕэр эрчимнээх ытааччы, дьэ уонна ол бэйэлэригэр тэҥнээх дьэттэригэр сылдьар эр үтүөлэрин мунньан, элбэх сэрии дьонноох ол Айаайа Ньырбакаан утумун дьонун мунньан, уруу-хаан тардыһа туматтар кыргыбыт дьоннорун дойдутугар манна кэлбиттэр. Тумат Истэ сэргээтим эрээри, тоҥус, ситэри сэргээ, Улуу Өлүөнэ эбэ хотун уҥуор-маҥаар өттүгэр урааҥхай Хака диэн улахан халыҥ дьон бииһин Улуу Дархан тойоно тыйыс хабыр хааннаах Тыгын Дархан диэн истибитиҥ? Тумат, истибитим, истибитим, билэбин. Тоҥус, ити этэр боотурдарым дьэ ол Улуу Тыгын дьиҥнээх хаан инилэрэ убайдара туматтарга туһаайан уһуйан ыыппыттара биллэр. Тумат, эһигини да суох истэн билэн сылдьабыт, эһиги тоҥустар, тоҥус, тоҥустар биһиги тумат кыргыбыт тобоҕобут. Саргы санаабытынан хахалар диэки охтобут. Тумат, эһигинниин ити аата эмиэ кыргыһабыт, тоҥус. Халтай буолуо, хайабыт да сарсыҥҥытын хака быһаардын, ол эрээри биһиги туспут отой туспа буолуоҕа. Тумат, ол аата оннук, оччоҕо мин бардым, эн эппитиҥ, мин истибитим буоллун. Тумат хапсабар туттан, кэлбит сирин диэки барар, тоҥус аа-дьуо саатын сүгэн эрдэҕинэ били саспыт икки киһитэ ойон тахсаллар. Иккиэн «Сэрэн, сэрэн, эргиллэн ытаары гынна» эмискэ оноҕос куһуурар тоҥуһу сыыһа түһэр. Иккиэн «Хата ити тоҕо сыыста?» уолаттар ытаары оҥостоллор. Тоҥус «Кэбис, ойуурга тахсан эрэр, кэнниттэн ытар сүрэ бэрт. Ити мин кэпсээбиппиттэн уҥуоҕа хамсаабыт, ол иһин сыыста». Бастакы киһи «Көрүҥ-көрүҥ, кэриигэ икки киһи таҕыста». Үһүөн ойуурга киирэллэр, сыанаҕа оноҕостор утары-таары куһуураллар, уурайаллар, түмүгэ биллибэт. Төрдүс Сээркээн сэһэн Ньырбакаан күнү көрбүт, ньырай оҕо төрөөбүт күндү дойдутугар күн бүгүҥҥүлүү күөх Ньурбатыгар кэлэн ааспыт оҕо сааһыгар ааҥнаабыт алдьархайа аһыыннан ааллар даҕаны санньыар санаа күлүгүн сырдык сыдьаай баһыйан өһү-сааһы ситиһэр өһөх санаа суох иһигэр урут кыйаары булбуттардыын уруу-хаан тардыспыта, уолаттарын дьонун барытын уһуйбута-такайбыта, туораттан кэлбит туос уллуҥаххын, чиэски сиртэн кэлбит тимир тиҥилэххин дэсиһии тэнийбэтэх сирэ эбит. Күөнтэһэн атааннаһан күрээн кэлбит дьоҥҥо буор Күөстээх бордоҥнор бодоруһан барбыттар, түлүөн ойуун утумунуун түмсэн үөрдүспүттэр, эдьиийдэрин Тыгын кыыһын элбэх удьуорунуун эйэлэмнэспиттэр, убайдарын Тыгын сиэннэринин уруу-хаан дэһиспиттэр. Ол эрээри Ньырба эбэ тула олохсуйан оттуур-мастыыр оннооҕор бултуур-алтыыр кыараҕас курдук көстөн, кыра атаан тахсар эбит. Былыргыттан сир ньуура былдьаһыллан кэллэни, Ньырба эбэ киэҥин үөһэ ньыраа бадараана маара быһатын эттэххэ быттыга хонноҕо баһаан эбитэ үһү. Былдьасыһыы баар буоллаҕа. Кур күр элбэх табалаах, көһөр кыһалҕалаах туматтары көҥөстөрө баата суох, ол эрээри олустааһын, ордук хоһу туттуу баара үһү. Ньырбакаан Ньурбатааҕы олоҕо сайын туос ураһа таһа Ньырбакаан кыыс оҕотунаан Мычырылыын Мычыры «Ийээ, эн оҕо эрдэҕинээҕи аатыҥ Айаайа диэн эбит дии, оччоҕо тоҕо Ньырбакаан диэн ааттаммыккыный?» Ньырбакаан «Дьонум ааттыыллара, ити аата үчүгэй, чээ диэн быһыылааҕа. Тиийэрбэр бастаан сахалар тылларын соччо билбэт этим. Ньырбакаан, Ньырбакаан диэн тахсарым. Ол иһин итинник ааттаабыттара. Кэнники Дойдум аата диэн үөрэ истэрим, Мычыры. Туматтар эн дьоҥҥун бу манна кыргыбыттара дуо? Ньырбакаан. Суох, мантан тэйиччи өрүс диэки. Бу Чаппанда диэн, биһиги мэлдьи олорор сирбит. Мычыры. Ийээ, ол туматтар манна билигин бааллар дии? Ньырбакаан. Ити атыттар, ону-маны түөһэҥҥин, убайдарын тоҕо эрэ хойутаатылар, Мычыры. Ханна баартарый? Баартарай? Ньырбакаан. Мантан арҕаа Хара Булуҥ диэн эбэ булуҥҥа баар, ол үрдүгэр чэкээ кэтэҕинэн сылгыларын көрө баартара да хойутаатылар. Мычыры үчүгэй да сирдии ийээ, ол чэкээ үөһэттэн эбэ барыта көстөр, мин улааттахпына онно олоруом. Уолаттар үһүөн киирэн кэлэллэр, бэлгэтии ийээ, чэкээ кэтэҕинэн туматтар мэниктиир, мэнээктиир буолбуттар, быркынаа Суоллара сүрдээх, бултууллар быһыылаах, тайаҕы бултаабыттар Ньырбакаан, тоҥустар буолуо, бэлгэтии суох чахчы туматтар, ураһаларын бэйэлэрин эмиэ көрдүбүт Ньырбакаан. Ытыалаабатылар дуо? Быркыҥаа. Суох, көрдүлэр эрээри ытыалаабатылар, сылгыһыт уолбут илин салааҕа кэлбэтэ. Манна кэлбэтэ дуо? Мычыры. Суох, кэлбэтэҕэ туматтар туппуттара буолуо. Ньырбакаан ол күтүрдэр эмиэ тоҕо түбүлээтэхтэрэй? Булгудах. Көс тумат ханна барыай, хантан эрэ кэллэхтэрэ дии, арҕаа үрэх диэкинэн кэлэр-барар сурахтаахтара, олор буолуо. Хайа уолбут ол бөрөлүү ууннаран иһэр, ыксаабыт аҕай, муҥунан сүүрдэн иһэр. Аны быһа быһан тугун баҕайытай? Бычыры туматтартан куоппута буолуо. Сүүрдэн мэҥэтэн кэлэрэ иһиллэр, онтон ыксаабыт дьүһүннээх киирэн кэлэр. Туматтартан куоттуҥ дуо? Сылгыт ээ, суох, ити туох булгудах. Тоҕо ити бу аты быһаҕын бачча итиигэ туматтары көрүстүҥ дуо сылгыһыт ээ суох оттон ити туох оттон Ньырбакаан хайа нохоо хайдах буолан кэллиҥ ити ити да туох да буолаҥҥын сылгыһыт оттон ити Көрүстүҥ дуо туматтары? Сылгыһыт суох, арай туох оттон ити илин салааҕа киирбитим эһиги суоххут саараан турдум ол турдахпына эһиги кэлбит сиргит диэкиттэн биир табалаах оҕо сүүрдэн иһэр кыыс быһыылаах тумат чахчы тумат мин куоттум кыыс саҥата кыыс этэ булгудах Кыыс саҥата кыыс этэ, булгудах. Туматтыы саҥа дуо? Сылгыһыт суох, кыыстыы саҥа, субу диэн өйдөөбөтүм түргэнэ сүрдээх адьас ситиэх курдук, ол иһин иккитэ ыттым, ону кыыс аһарда быһыылаах, бэлгэтии. Сыыстаҕыҥ буолуо, сылгыһыт. Оттон ньыыраа курдук сиргэ кэлэн атым бытаарда, кыыс субу кэллэ эргиллэн ытан эрдэхпинэ көрдөрөр. Эрбэхпит сиир ытан кэбистэ, эр бэрдэ мүччү туппатым Мычыры онтон сылгыһыт онтон атым түргэтээтэ кыыс саҥата чахчы кыыс тугу эрэ саҥара ытыы дуу часкыйа дуу хаалла күлсэллэр Быркыҥа ханныгын да иһин хата кыыс сырсыбыт сыл буоллубут да сырсыбата дии биһигини айыы да кыыһа бэлгэтии ол абааһыҥ дуу айыыҥ дуу кыыһа олус бэргэн эбит соргулаах өйдөөх буолан соруйан өлөрбөтөҕө эйигин эрбэххин ыттарымаары эрэ эмти ытар Булгудах тоҕо дьиктитэй, кырдьык даҕаны Бэһис Сээркээн сэһэн Сүдүттэн сүдүлэр сүүһүнэн сылларынан үтүрүһэллэр, үйэттэн үйэлэр, оттон бу үйэ уһугулаан бүтэн эрэр уон алтыстара этэ. Кытаанах, кырыктаах кыргыс үйэтэ. Быркыҥаалаах сэрэнэн быыра охторун мунньунан бары сэрэтиһиэх буолан сайыҥҥы нуһараҥ түүҥҥэ сылааларын таһаара сылбай ууларыгар бигэнэ сыппыттара баара. Ураһаны тула киһи үөмэ сылдьара көстөр, кимэ туга биллибэт, баран чугас эмиэ тугу эрэ чуҥнаан кэлэр, күһүөрү сайыҥҥы боруҥуй. Ураһаттан чугас биир киһи нуктуу олороро көстөр. Үөмэ сылдьар күлүк ол киһиэхэ кэтиллэр, харабыл киһи айдаан бөҕөтүн тардар айдаан, ыһыы-хаһыы кэллилэр, кэллилэр диэн уутугар аҥаарыйбыт киһи хаһыытыыр быыһыгар оҕо дуу, кыыс дуу хатаннык биирдэ эрэ часкыйар. Бутумах ортотугар кыыс хатан уонна ыраас саҥата барытын баһыйан иһиллэр. Кыыс саҥата хам туппут харабыл киһиттэн тоҕо сиэлийэн босхолонор «Тохтооҥ, тохтооҥ, туох да алдьархайа буолбат, буолбата, туора биистэр даҕаны тулалаабатылар. Урааҥхай саха дьоно уолуйбуккутун уоскутуҥ, уордайбыккытын уҕарытыҥ, уруу хаан утумҥут, айыы хаан анаабыт аймаххыт кэллим. Уот тыгар сырдыгар көрүөхтэн кэрэ сэбэрэлээх күн айыы кыыс көстөн кэлэр. Бастаан бары соһуйан ахпара түһэллэр, онтон дьон саҥата «Хантан кэллэ айыы оҕото?» Халлаантан түстэ дуу, айыы таҥаралар түһэрдэхтэрэ биһигини араҥаччылаан Быркыҥаа тохтооҥ, тугун-ханныгын сибилигин тутатына быһаарыахпыт, кэлбит кыыска. Хантан хааннааххыный, кимтэн кииннээххиний, субу сибилигин түүн үөһэ соһуччу хантан кэллиҥ? Кэлбит кыыс. Турар бэйэбинэн туга да суох туматтартан кэллим. Дьон саҥата. Соруйан ыыппыттар, бэйэлэрэ бэлиэр кэллэхтэрэ. Бу хорхоотторо эбит. Алдьархайы ааҥнатаары, Быркыҥаа дьонугар тохтооҥ, тулуйа түһүҥ. Сылгыһыт уол, кэл эрэ. Сылгыһыт кэлэр, сылгыһыт соһуйан ту-ту-ту субу кини туматтар кыыстара кини кини эбит кини миигин туохтаабыта дьон саҥата туохтаабыта диэн тугу этэрий тумата билиннэ тута быһааран кэбиһиэҕин айыы оҕото буолан абааһы кубулуммут быркыҥа сылгыһыт уол дьоҥҥо эт сылгыһыт табанан сырсыбыта Ыппытым таптарбатаҕа, хаһыытыыр этэ Быркыҥа. Уонна сылгыһыт уонна уонна бу уҥа эрбэхпин сиирэ ыппыта. Кэлбит кыыс үөрэ соһуйар. Ээ, ити эн эбиккин дии, иккитэ ыппытыҥ миигин, иккиэн эрэн аһаран биэртим. Бу баар, оноҕосторуҥ. Тута сылдьар икки оноҕоһун быраҕар. Быркыҥаа сылгыһыкка эйиэннэрэ дуо? Сылгыһыт миэм, миэннэрэ. Быркыҥаа кыыска эн кинини тоҕо өлөрбөтүҥ? Эрбэҕиҥ эрэ сиирэ ыттыҥ. Кэлбит кыыс: «Бэйэбин өлөрүө диэммин, соруйан уҥа эрбэҕин сиирэ ыппытым». Дьон сөҕөн аймаалаһар. Быркыҥаа: «Тоҕо эккирэппиккиний? Тугу да гыммакка ааһар киһини». Кэлбит кыыс: «Эйиэхэ кэлсээрибин, илдьэ бар диэрибин». Быркыҥаа: «Тоҕо?» Кэлбит кыыс: «Туматтарга уон сааспыттан тутуурга сылдьар тулаайах кыыспын, сахабын, ийэлээх аҕам убайбын Ити туматтар өлөрбүттэрэ, Быркыҥа ханна кэлбит кыыс Олоохунаҕа онно үрэх баһыгар Ньырбакаан оҕону олус муҥнааман, ол Олоохуна үөһээтигэр урут сахалар баалларын оҕо эрдэхпинэ истэрим кыыска. Кэпсээн ис, тукаам, кэлбит кыыс. Дьонум хантан эрэ ыраахтан Бүлүү өрүс баһын булбут дьон утумнарабыт дэһэллэрин удумаҕалаан эрэ өйдүүбүн. Олоохунаҕа табалаат эбит. Ону туматтар былдьаабыттара, Быркыҥа. Туматтар эйигин тупсаҥайдык тута сылдьыбыттар. Баттаммыт, атаҕастаммыт сибики баара ханан да көстүбэт. Хайдаҕай ити? Кэлбит кыыс. Кинилэргэ үгэс баар, кимиэхэ да ойох буолбат ытык кыыс баар буолар эбит. Оннукка миигин анааннар удаҕаҥҥа ииттэрбиттэрэ. Эбэм диибин кинини, эрэйдээхпэр эппэккэ күрээтим. Ытамньыйар. Дьон саҥата «Кубулунар, кубулунар!» Кэлбит кыыс «Тохтооҥ уонна ыйытымаҥ! Тутумаҥ күнү-дьылы, туматтар сарсын түүн эһиэхэ тоҕо ааннаан киирэллэр, дьон аймана түһэллэр. Итэҕэйиҥ миигин итинни мин миэхэ эбэм эппитэ, истэн, көрөн да бэйэм билбитим, хайдах да буоллун. Хаалларыҥ манна миигин, Быркыҥа кыыска, андаҕай кырдьыгыҥ буоллар. Кэлбит кыыс, үөһээ үрдүк таҥаралар, өйдөөн, бүдүүлээн миигин, Кыа хаан тохтуон баҕарбаппын, кырдьыгы этэбин мин, баҕар ол туһугар батыйа биитинэн баспын быһа охсуҥ. Хоолдьуктаах баһын төҥкөтөн биэрэр. Ньырбакаан тохтооҥ дуу тукаларыам, тугу эрэ үчүгэйи таайар мин нохтолоох сүрэҕим. Итэҕэйиэх, ириэнэх санаам испэр иэнигийэн киирэр. Айыы оҕотун аһыныҥ, күн оҕотун көмүскээҥ диэн айыы санаам сайан кэлэр. Кыыска баран, кэбис тукаам, кэҥээн биэр, аньыыны саҥарыма. Кыыһы төбөтүн өрө көтөхтөрөр, оҕолуу кууһар. Бэйэм курдук дьылҕалаах эбиккин, биэбэйим сыыһа, уоскуй дуу. Кыыһы илдьэн олордор кыыс саба түһэн ытыыр. Дьон бары уоскуйарга дылы гынар да айманан-сайманан бараллар, түбүгүрэ түһэллэр. Быркыҥа биллэрин биллэр этэ. Билигин да буолбатар бүгүн сарсын буолуохтааҕын бүк эрэнэр этибит. Онон бука бары ох курдук оҥостуҥ, кустук курдук куоһаныҥ. Сылгыһыт уолга сүпсүгэ суох тэринэн сүлэҕэ тэбиннэр, эппиппит курдук эрээри эрдэлээн субу түүн мустабыт уонна тугу да эппэккэ уот ылардыы төптөрү охтоҕун иннилэригэр уолаттар туох диигит диигитий Булгудах утуйа сыттахтарына субу түүн баран бэлгэтий били ийэбит дьонун биир түүн иһигэр кыргыбыттарын курдук кыдыйан кэбиһиэххэ Ньырбакаан өһү-сааһы ситиһэн өһөхтөһө сылдьыы үчүгэйгэ тиэрдибэт диэн өбүгэ саҥаттан этэллэр кэлбит кыыс мин эмиэ барсабын ытыалаан кэбиһиэххэ Быркыҥа бай доҕор иһиттигит дуо ити оҕо тылын кэлбит кыыс оҕо буолбатахпын уон биэстээхпин Ньырбакаан аньыыны саҥараҕын айыыһыккын хомотуоҥ кэлбит кыыс кинилэр мин ийэбин айыыһыттаах диэбэтэхтэрэ Быркыҥаа кэлэн истэхтэринэ кэтэхтэриттэн эргийэн саадахтарын ылларбат гына саба сүүрдүөххэ атынан онтон дьэ батыйанан Ньырбакаан оҕолоруом олустааман барыларын кыргымаҥ баҕар бэйэлэрэ куотуохтара бардыннар мантан күн сирэ көҥдөй айыы сирэ аһаҕас дойдубут ача күөҕэр дьон хаана тоҕуннаҕына айыы таҥараларбыт атыҥырыы көрүөхтэрэ онтон хайыһыах. антах хайыһыахтара. Оҕолорум мин дойдубун олус сөбүлээтигит, оннук куккутун туттардыгыт, ону өйдөөҥ. Бэлгэтии. Сүгүн олордубаттар сүпсүккэ түһэрэллэр, сүтэ-сүтэ күөрэйэллэр, сүөһүбүтүн ытыалыыллар, бултуур сиртэн дьону боройор, үүрэр идэлээхтэр. Булгудах. Ийээ, биһиги эн дойдугар эйэ-дэмнээхтик олоро кэлбиппит, онтубутун субу-субу огдолута сатыыллар. Бэлгэтии. Кыйаарга бараҥҥыт кыайан-хотон кэлиҥ диэн убайбыт Улуу Дыгын Дархан экчитик эппитин эһиги билэҕит, Булгудах. Туматтары кыайдаххытына тойон буолуоххут диэбитэ. Кыайдыбыт да тута дойдубутугар сылдьа добдурҕа саҕана барыахпыт. Быркыҥаа. Этэрин эппитэ, саҥарарын саҥарбыта. Ол эрээри оччотооҕу билиэ, билигин хомуна охсуоҕун, кэлбит кыыс «Мин бассабын» дьон саҥата. Кубулунара буолуо ылбат ордук тугун билэн, дьахтар сэриилэспэт чыыбырҕатымаҥ, быркына, ханна да ыытымаҥ, хам тутуҥ. Эр дьон бараллар, Ньырбакаан тукаам сөпкө этэллэр, кыыс оҕо кыргыһыыга туулайбат куолута, кэлбит кыыс. Иэстэһиэх тустаахпын, Ньырбакаан, эн оннугар эр дьон иэстэстин, кэлбит кыыс. Бэйэм да бэркэ ытабын, Ньырбакаан эйэҕэстик, тукаам аатын кимий? Кэлбит кыыс: «Ийэм миигин Чээчик Чэчик диирэ, аҕам убайдарым Чэчиккэ дииллэрэ, ону туматтар Олоохуна диэн сатаабаккалар Олуйуохуна дииллэрэ». Ньырбакаан: «Үчүгэй да ааттаах эбиккин, Чэчик диэн симэх от аата, сахаларга. Биир эр киһи ураһа аттыгар кэлэр, саатын саадаҕын сүгэ сылдьар, харабыл буолуон сөп, чугас ат кистиир. Алтыс Кыргыс хааннаах хонуута тыалаах, кыра толоон суордуу саҥараллар, онно дүҥүр, табык, хомус эҥин тыастарын кытта хоһооно биллибэт дьон саҥата үөрүүтэ, хаһыыта, ат сылгы кистиирин кытта орулуур саҥа холбоһоро иһиллэн иһиллэн ааһыталыыр. Сыанан ох саалаахтар ыта-ыта ааһаллар, көннөрү оноҕостор куһууран утарытаары аасыһаллар. Сыанаҕа тумат киирэр. Тумат эмиэ кыайтаран эрэбит, хаһыс-хаһыс төгүл кыайтардыбыт, дьонум ыраах тыаҕа түстүлэр, мин бу буруйум буруйан хааллым, биирдэрин эмэ оһоллоон баран охтуом Бэйи ол биир киһи атын мииннэ, ааһан эрдэҕинэ үчүгэйдик түһэрэрим буолуо уонна ойуурга элэс гыныам одуулуур. Бай-бай ол бу дьолуо бу дьолуо биллэҕин көр. Ньырбачаан улахан оҕото Быркыҥаа Боотур илэ бэйэтинэн дьээрэ Ытаара оҥостон кыҥыыр ол кэмҥэ оноҕос куһуурар тыас тас гына түһэр тумат абытай бутугуй диэн төлө тутар. Абытайбын бутугуй тоҕо сүрэй эрбэхпин сиирэ ытта дии, бэрт да бэргэн саха баар эбит, тугум дьиктитэй. Бэйи ойуурга элэс гыныахха хата өлөрбөтө, ол эрбэҕим диэн оһуо буоллаҕа дии, эрбэҕин айаҕар уобан барар. Аастыйбыт төбөлөөх эмээхсин умса түһэ-түһэ сыанаҕа киирэр, дүҥүрүн тута сылдьар, халлааҥҥа хантайан тугу эрэ ботугуруур, кэнниттэн били туматтартан күрээбит кыыс баар буола түһэр, биһиги кинини Чэчик диэн ааттаан эриэҕиҥ. Чэчик, эбээ, Бу мин, куттаныма, эмээхсин, көмүһүөм, тоҕо кэллиҥ, көрөннөр иэдээн буолуо, чэчик. Эбээ, мин аны оннобун, эмээхсин, билэбин, чэчик. Күрүүрбүн билбитиҥ дуо? Эмээхсин, сэгэрим, билэрим. Мэлдьи дьонтон кистээн эйигин чэчик диэн ааттыырым эрдэттэн сэрэйэрим. Эн бэйэҥ аналгар дьулуһан эрэйи көрөргүн. Күрүүргэр ытыы хаалбытын күрүөм анна Көрүөм аны диэбэтэҕим. Чэчик, эбээ, эн дьонуҥ кыайтардылар, эн манна хаал, эйигин мин көрүөм-харайыам, эмээхсин. Суох сигэриэм субу сиргэ халлааҥҥа соҕотох биир аналлаахпыт миэнэ бу бэйэм дьоммор, эйини эн бэйэҥ дьоҥҥор. Манна Ньурбаҕа олохсуйан батыспаппыт биллэрин батыспаппыт биллэрин туматтарга оннук анал тосхойботоҕун этэрбин туура ылымматтар. Тус хоту аналбыт туһаайар, туматтары тумара угуйар. Сылгы ынах баайдаах саха дьонугар Ньурбаттан ордук ананан айыллыбыт айыы сирэ суоҕун билэбин, аналгар хаал оҕом чэчигим. Чэчик, эбээ, эн... Эмээхсин бараары гынар, ол кэмҥэ тойук булгудах баар буола түһэр. Охсоору батыйатын далайан эрдэҕинэ чэчик хатаннык часкыйар, булгудах соһуйар. Булгудах «Ээ, эн бу бааргын, эрэйдээҕим дьэ түбэстиэҥ, эҥин буолан кубулуммуккун» эмээхсин умсанньар. «Ээххин этитэн, ээ, эккин-сииҥҥин сэгэттэйим дьэ, сэймэктээтэҕим буоллун» Батыйанан охсуолуур, чэчик аһаран биэрэ сылдьар часкыйталыыр эмээхсин, одун халлаан туһугар оҕону тыытыма Дүҥүрүн ылан күүскэ охсор, булгудах соһуйан бэттэх көрө түһэр. Онуоха эмээхсин үһүүрэ-үһүүрэ ботугуруур, булгудах батыйатын түһэрэн тохтоон турар. Быркыҥаа киирэр, быркыҥаа. Манна туох быһылаана буолла? Кыыһы көрөн, хайа бу хайдах манна кэллиҥ, чэчик? Мин Эһигини батыһан, эмээхсин, бу оҕо булгудаҕа ыйар, бу оҕону батыйанан кэрдэ сыста, эмээхсин булгудаҕы уһугуннарар. Булгудах саҥа өйдөнөн, бу туматтар удаҕаннара эбит, ону мин билбэккэбин, чэйик, бу мин били кэпсээбит эбэм, Быркыҥаа кыыска, бэйи эрэ эн сэриилэстиҥ дуу тугуй? Чэчик, суох, мин биирдэ эрэ ыттым, өлөрбөтүм, эрбэҕим эрэ эрбэҕин эрэ сиир ыттым, Булгудах, кими? Чэчик, билэр киһибин, булгудах, тоҕо өлөрбөтүҥ? Быркыҥа, бэйи тохтооҥ, эн эмээхсин, бар, биһиги удаҕаттар ойууннары тыыппаппыт, саалаахтары эрэ кытта сэриилэһэбит, булгудах, мин билбэтэҕим, эмээхсин, оҕом сыыһа, чэчигим, барар, чэчик, эбээ, ытамньыйар, Быркыҥа Уоскуй, эбэҥ дьонугар барар, туматтарга эн сахаҕын, сахаҕа хаалаҕын, биһиэхэ бэйэҥ кэлбитиҥ, оннук дуо, чэчик, оннук, эбэм миигин харыстаан харайбыта ииппитэ хараастабын, Быркыҥа, хайдах манна баар буоллуҥ, чэчик, табабын аара баайбыппын таарыччы миинньэн кэлбитим, Быркыҥа, аны табаламмаккын, атынан эрэ сылдьаҕын, чэчик, табабын илдьэ сылдьыам, таптыыр табам, Быркыҥа, аччыгый сааскар аты биллэҕиҥ чэчик билэн мин ийэм кыратыгар Мичийэ диэн таптал ааттааҕа улахан кыыс буолан устунан эргэ тахсарыгар үчүгэй үөйэ ааттанар үөйэ куо дэнэр үрүмэччи маҥан үүт хара аттанан сүрэҕинэн сөбүлээн сүктэн кэлбит үһү аҕабар Быркыҥа эн эмиэ ийэҥ үөйэ куо курдук тохтуур чэчик хайдах Мин Быркыҥа эн эмиэ үрүмэччи маҥан үүт хара аттаныаҥ, чэчик, мин табам эмиэ үүт маҥан, Быркыҥа аны аттанаҕын, аатыҥ Чэчик, Чэчик, Быркыҥа аны эн Чэчик куоҕун. Сэттис Хайын Ньурба күөлүн арҕаатын үрдүгэр чэкээтигэр сайылыктанан олороллор ураһанан. Онтон биир ураһа көстөр Ньурбакаан лаппа сааһырбыт, аттыгар Кийиитэ чэчик, кыыһа мычыры бааллар. Ньырбакаан Биһикпин ыйаабыт бэйэм сирбин-уоппун өйбөр-сүрэхпэр иҥэрэн, өйдүү-саныы сылдьан букатыннаах барыыбын бу дойдуттан бараары, дойдум арҕаа чэкээтин дьогдьууругар кэлэммин, ийэ кутум иэнигийэн, иэйэ, дьэгдьийэн олоробун тохтоон ылар. Сиэн оҕом дьаарханым баар дуо? Чэчик, дьаарханыҥ ыраах Чаппаҥдаттан хоту сиргэ. Ньырбакаан, оҕом сыыһа, олохсуйар сирин булар буллар удьуорбутун уһатыа этэ. Оттон хотойугум оҕото хос сиэним тапталлаах оҕом Таркаайым таһырдьа чугас баар ини. Кылбаа кыыһым Мычыры Мычыры тугуй ийээ Ньырбакаан оһоҕос түгэҕэ ороһулаан төрөөбүт оҕом Мычыры куччугуй эрдэххиттэн куккун туттарбыт дойдуҥ үрдүк чэкээтигэр доҕоргунаан Бордоҥнуун дьоллоохтук олоруҥ Бордоҥ киирэр били кэпсиир сураххын бэйэҕиттэн илэ истэрим биллэр Ордуга Бордоҥ Туймаадаҕа нуучча кэлэн тутан-хабан олорор тулуйбаккабыт биһиги туруулаһан даҕаны туһамматыбыт бардамнара баһаан баламаттар адьырҕалар Тыгын кырдьаҕас диэбэккэ тыынын быспыттар уолун Бөдьөкөнү уонна хас да кини дьонун холобуун диэн тойоннору холобур гынан куттаары барыларын ыйаталаан бары дьоҥҥо көрдөрдө. Байааккап диэн тойонноро балаҕаҥҥа хаайан баһааны саха дьонун тыынньалары, дьахталлары тыыннаахтыы умаппыт. Ньырбакаан «Оо, үлүгэрдээх дьон эбит, олор да дьахтартан төрөөтүлэр ини» Олус даҕаны кэбилэммиттэр. Таҥара көрөн турдаҕа, таҥнары кырыаҕа, сиэхситтэри. Бордоҥ, кыйаарга саха баарын истэн тыл тыыммын куоттардым. Ньырбакаан, кыыһым ыйааҕа тардан кыйаарга түстэҕиҥ, Бордоҥ. Угутунан, быйаҥынан улахан өлгөм булдунан урут билбэтэх дойдум. Алгыстаах олоххо анаан Айыы Таҥара айбыт сирэ. Ньырбакаан, доҕоргунаан дьоллоох буолуҥ, чэчиккэ. Бэйэбэр дьүөрэ дьылҕалаах Мичийэ, чэчик кыыһым, улахан уолум доҕоро. Бастакы оҕобун уолбун Быркыҥаа диэммин тоҥустуу тартаран тус бэйэм ааттаабытым. Саха тойон ууһун төрдө Сата баай уола Дыгын Дархан инитэ тыйыс соҕус буолуоҕа. Оҕом сыыһа, чэчигим, ону өйдүүр буолаар. Быркыҥаа Боотур киирэр. Быркыҥаа, ыҥырбыккын истэн ыраахтан кэллим, ийээ. Ньырбакаан, кэлбитиҥ үчүгэй, кэпсэтии баар. Кэтирэйи кытта туох буолан тутустугут, туоххутун былдьаһан хаһааҥҥыттан ылата хаан өстөстүгүт? Быркыҥаа, атыыр үөрүн кыстатаары арҕаа үрэх тардыытыгар аҕыйах оту туруорбуппар абааһытынан тыынар. Түлүөн ойун саҕаттан төрүт сирбэр сирбит диир үһү. Отчуттарбын ойууртан киирбэккэ отой көстүбэккэ сылдьан оноҕоһунан ытыалаабыттар. Хата ону мин бөтөстөрүм хайалара да таптарбатах. Сэриилэһэр буоллахха сэп да, дьон да ситэри баар. Ньырбакаан. Ол Түлүөн ойуун бу дойдуга отой өрдөөххө кэлэн олох-дьаһах оҥостон уруу-хаан тэнитэн уутуйан олохсуйбута. Онон арҕаа үрэх киниэнэ. Ону эн кэтирэйдиин олохтоон, кэпсэтэн баран оттуун мастыыҥ этэ. Эһиги бары биир хааҥҥыт, эйэ дэмнээх буолуох тустааххыт. Түрүөн ойуун сыдьааннара түөрэлэрэ Тыгын кыыһын төлкөлөөх төрүөхтэрэ. Эһиги барыгыт эмиэ Тыгын аҕатын оҕолоро буолаҕыт. Туймаадаҕа бас-көс тойон ууһун утумнараҕыт. Эһиги иирсээҥҥититтэн Илбис кыыһа иэйэн иэхэй-чуохай буолуоҕа, оһол уола үөрэн оҥхооройдуу оонньуоҕа. Оннук үһү Одун хаан оҥоһуута Чыҥыс хаан уйааҕа. Аан дойду дьонун атаана-мөҥүөнэ ааспата буолуо дуо? Ама Таркаайы киирэр, уончалаах оҕо Таркаайы: «Эбээ, биһиги инибинээн түмүктүүн ити аллараа Булуҥҥа тоҥус оҕолорунуун туос тыынан сылдьан улахан да улахан көҕөнү умсатан түһэрдим. Эбээ, маны биһиги эйиэхэ биэрэбит» биир көҕөнү биэрэр. Ньырбакаан Таркаайыны төбөтүттэн сыллыыр. «Ии, оҕолорум сыыстара, бэйэлээх бэйэм сиэннэрим, хойутун хойут даҕаны хоһуун бэрдэ буолаарыҥ, Таркаайы, түмүк, тахсыылаах дьон буолуоххут. Аартык суол аайы ааккыт ааттаннын. Киэҥ Ньурба эбэтэ килэйэн-халайан киҥкинии сыттаҕын бу, Быркыҥа. Киэҥ-куоҥ эбит даҕаны өтүү өрүү сир былдьаһыгар өлөрсөн бүтээри гынныбыт. Ньурбакаан сири-уоту киһи бэйэтэ ситэрэн сириэдитэр куолута. Көр, көрөҕүн дуо? Оол уҥуор сытар Дьокуокаан ходуһатын. Урут итиннэ уу кэлэ килээр этэ. Ону биир саха уутун хорон, аллараа эбэҕэ түһэрбитэ, Дьокуокаан дьоһун ходуһа буолта. Саханы тоҥустар Ийэка диирбит, ол иһин ити сир Якуокаан, онтон Дьокуокаан дэнэр. Сылгы ынах баайдаах саха ууну хорон ходуһа таһаарар хоһуун идэлээх. Хойутун хойут манна да хоһуун сахалар ходуһаны элбэтиэхтэри, ньырыы бадараан буолан ньырба дэннэҕэ дии. Таҥара бэйэтэ куурдан таһаатын көннөрүө, уута оннун туойун булан уйгулаах улуу дойду буолуоҕа, күөгэйэр күндү ньуурдаах күөх ньырба дэниэҕэ. Мин сыдьааннарым уһун үйэлэргэ ууһаан-тэнийэн олоруохтара, айыы дьону дэтэн ааттарын ааттатыахтара. Ахсыс. Сээркээн сэһэн. Дьыл-хонук диэбиттии дьыллар торҕо сэлииннэн дьылыгыраччы устан эриэйдэхсити кэлэҥнэһэн ааһар курдуктара. Сунтаар, Ньурба түбэлэрин төрүт уус ийэлэрэ буолбут Ньырбакаан утумнара ууһаан-тэнийэн испиттэр. Быркыҥаа Боотур табыллан олорбут сирэ Чаппаҥыда диэн эбит. Бэрт киһи бэлгэтии бэргэн токоһунан, сунтаарынан тохтоон олохсуйбут тойук булгудах туох утумнааҕа туура биллибэт. Бүлүү өрүс үрдэ билигин Ньурба куорат олорор сирин соҕуруу уһуга күөл субу нэлэһийэн көстөр. Кэлин Хоруу төрдө диэн ааттанар бу сир. Дьон элбэх курдук, сорохтор сыана кулиса кэтэҕэр бааллара сэрэйиллэр. Ойуун кыыран илгистэр, бүтэн эрэрэ биллэр. Домини дом ойуун дүҥүрүн охсуолуур уһуннук кутурар онтон дьэ саҥарар. Үйэлээх сааспар үөһээ халлааҥҥа үҥэн-сүктэн көрдөһө сырыттым ини сылдьыбатым ини эмиэ тугуй эмиэ тугуй оҕолоор Хаста-хаста халлаан хаттыгастарын хастыы тардан арыйталаан айаннаатым ини, айаннаабатым ини, оҕолоор, бу сырыыбар букатын үөһэ айбыт анаабыт айыы таҥараҕа анаан-минээн ааттаан-суоллаан айаннаан тиийэ сырыттым. Дьэргэбил Сүөдэр уола дьэтигэр сылдьар Сааба сатала суохха санаммыт, улуу эбэни оннуттан уларытар уолҕамдьытык санаммыт диэн уорастыйан ылла саарыы түстэ улуу тойон таҥара. Ону мин оннун булларан бу ол улахан туһалааҕын кыйаар сиригэр Ньырбаҕа кыама суох саха элбээн сир-уот тиийбэтин ситэрэн кэпсээтим. Онуоха тойон таҥара олорбохтоон баран оҥкулун булан эттэ: Ол оҕорор сирин ордуга хоһута суохтук айыы дьонугар тэҥник анаталаан түҥэттин, ситиннигэр эрэ сэтэ-сэмэтэ суох буолуоҕа диэн эттэ. Аны Аана Алахчынтан алгыһын ыллым, түөрэхпиттэн түстээбит төрүт уу сиэбит Ньырбакаан. Саха дьоно сири сатаан оҥороллорун уруккуттан билэрим диэн уруйдуу иһиттэ. Дом ини дом Дьэ, доҕоттоор, Дьэргэбил уола Баһырҕас Саабабыт бас-көс киһибит Мөрсүөйэп кулубабыт бүтүн улуус түбэтин бүүрэ хомуйа тардан уйгулаах уолбатыгар уһун дьоллоох олоҕу олордохпут буоллун. Дьон саҥата сороҕо сиэнэ кэтэҕиттэн бэрт сөп айыы таҥара арчылаатын Мөрсүөйэп Айыы Тойон таҥара араҥаччылыы харыстыы турдун, төлкөбүтүн түстээбит төрүт уус дьоммут түүлээх дүҥүрдээх түлүөн ойуун күндүттэн күндү киһибит күн күбэй ийэбит Ньырбакаан. Бу барыбыт эһиги сыдьааннаргыт мустан сүбэбитин холбоотубут, эбэбитин кыйа саха дьоно элбээтэр элбээн иһэбит, сылгынах баайбыт сылтан сыл хойдон иһэр, Саха дьоно саргыга тардыһан саҥа сир-уот таһаарынан, сайдан чэчирээн бараары санаабытын холбоон олоробут. Манна баар дьон барыта эһиги сыдьааннаргыт Түлүөн ойуунтан, Ньырбакаантан төрүт-уус тардыһан тарҕанан ууһаан үөскээн Бордоҥ, накаас дьону дэтэн буруо таһааран олоробут. Айыы таҥара айан биэртин алдьаттылар, айгыраттылар диэн атыҥырыы көрүмэҥ, Үөһээ үрдүк таҥара үчүгэй хараҕынан көрдө, күөлү хоруҥ диэн көҥүлүн биэрдэ. Онон оҥостон тэринэн олоробут, икки саһаан кэриҥэ кэтиттээх иннигэр сыыйа кэҥиир хоруу хаһан холонон көрүөхпүт. Бордоҥнор, бааргыт доо, хас да киһи, баарбыт, бары баарбыт, Мөрсүөйэп, накаастар, бааргыт доо, хас да киһи баарбыт, бары баарбыт. Дьон саҥата баарбыт, бары баарбыт, сүлэлэр баарбыт, бэстээхтэр баарбыт, тыалыкылар баарбыт, дьаархаттар да баарбыт, хаҥаластар эмиэ кэллибит, суораттаахтар, токоостор суу кэллибит, Мөрсүөйэп. Дьиҥэр барыгытын дьэҥкэтик көрөн да турдарбын, көтөҕүллэ үөрэммин көннөрү дьоҕойон ыйытабын, күн сарсыҥҥаттан үлэбит күөстүү оргуйдун. Сээркээн сэһэн Дьэ ити курдук үһү диир үһүйээн эрэ буолбакка, үлэ дьиҥнээх үлэ үллэр күөстүү оргуйбута. Ол курдук уонча саһаан дириҥнээх, сүүсчэкэ саһаан усталаах, улахан аппаны хаһан, уутун күһүн муус тоҥуута Бүлүү эбэҕэ тоҕо тарпыттар. Балыга собото мундута балысхан сүүрүктэн маска талахха ыйаммыт, өй-мэйдээх тулуйбат үлүгэрдээх тыаһа буолбут, өрүс уута уолуйан өрө таҥнары устубут, үс көс көрө сүүрдүбүт. Ичээн ойуун барыта иитэ-саҥата биллибэт иэдээҥҥэ түбэспиттэр. Айыы тойон таҥараттан абырал быыһал көрдөһүү аймалҕана буолбут. Дүҥүр тыаһа дүрбүйбүт дьүүл-дьаабы суох буолбут. Оҕо-дьахтар өттө олус куттаммыт улахан кырдьаҕас өттө уокка аас кээһэн уоскутун аһатаабыт, көтөр кынаттаах күпсүө көтөн сылдьыбыт сүүрэр атахтаах сүпсүккэ түспүт. Онтон туран эмискэ уу чуумпу олоҕурбут уоскуйуу налыы буолбут. Эһиилги сайыҥҥаттан эбэлэрин уолбалара эриэ-дэхситик көҕөрөн, аламай күн анныгар ачанан долгуйа сыппыт. Устунан айыы сирэ уйгулаах-быйаҥнаах улуу дойдуга кубулуйбут. Дьоллоох туонатыгар тойук ырыа туолбут күн бүгүҥҥэ диэри күөх Ньурба дэппит, үтүө үлэ тахсыбытын үрүҥ ыраахтааҕы истибит үөрэ хайгыы сэҥээрбит, саха ньургуна Сааба Мөрсүөйэп саргыта үрдээбит, күөх Ньурбаны айан. Көмүс мэтээли иириммит, бэрт диэн уйгулаах сирдэрин биэдэмэстээн испииһэктээн биир да маппакка үллэстэн биһирэл үөрүү буолбут. Бааһынай аймаҕа даҕаны матарбатах үһүдэр Улуу Куочай эбэтин уулары-хонуулары ууран кэмнээн биэрбиттэр. Ол дьонуҥ олохсуйан от бурдук өлгөмүн муҥутуурдук хоторон муоралыы долгуппуттар. Ньуучча бааһынайдара Ньурбаҕа ууһаан-тэнийэн уруу-тарыы буолан устунан саха тылламмыттар. Улуу эбэни хордугут диэн омнуо санаа биллибэтэх, төлкөлөрүн төрүттээбит Түлүөн ойууну Ньырбакааны түүллэригэр арыт илэ түбэһэн көрөр буолбуттар. Үрүлүйэр үрүҥ түүн үгэннээн турдаҕына, үрдүк чэкээ оройугар үрүҥ көмүс симэхтээх, үүт маҥан таҥастаах күн күбэй Ньырбакаан көстүбүтэ үһү илэ уонна унаархай намыын, уйулҕалаах тыллааҕа үһү. Үрдүк чэкээҕэ үрүҥ таҥастаах Ньырбакаан көстөр, кини саҥата унаархай, кылыһаҕа эҥин суох ыраас, наҕыл, дуорааннаах, алгыс тарчы да тыла буолбатах, көннөрү чуумпу үөрүү, астына дуоһуйуу дуорааннаах. Ньырбакаан «Һай-йоо, һуу-йоо, Һаайоо, дойдум добун ньуурун дуоһуйа одуулуу турарым, сиргэ баарбар ситтэрбэтэх ситэри соргум. Туймаадаттан туймуулаах тойон ууһун удьуорун дойдубун булларбытым дьолго-соргуга түстэммит. Тыгын Дархан тус инилэрин, Тыгын Дархан тус кыыһын утумун уһатан, уутуйан олорор сирдэрэ улуу ньырба, унаар күөх урсуна эбит. Айыы таҥара оннук диэн анаабыт, ыйбыт эбит. Ньырыы бадараан арыттаах ньырба урукку аата, аныгыттан Тан аныгы атын буоллун, сыһыытын ахсын сыспай сиэллээҕи сырыырхаппыт, хонуутун ахсын хороҕор муостааҕы холбообут, күүс үлэ күүрээннээх, күлүмэх хоһуун дьонноох, күөгэйэр күөх урсуннаах күөх Ньурба буоллун. Бүттэ. Муус устар 18 күнэ 2008 сыл.